Wow. Aernae lawr maqdzar naeq gar lawr siq nga-iq. Yadav ghoe nae tsawrhaq dav maqsiq, tsawrhaq dav dav nae dzawr-eu navni dzawr muiq naeq. Dzawr khoertav lafpir shir jeq heu-aq nae dzawr-aq jeq tae, arnav jeq dzawr muiq naeq maqsiq sher. Ngaq gar shir nar nga, ngaq gar maqshir-a nga. Teugar mawf-ar nya la. Jawr deuq geuf nar ngar dzaq deuq geuf-ir. Teugar nar jawr mawf-ar nya nya lawr dov ni. Arhuiq-anr paq-aer daef arhuiq-a. Aqlaf tae-euq miqpyawq mawf-ar nya dzaq-ir maqgeuf jeq-aer daef. Tsawrhaq dar nmr maqmawf nya mawf nya. Aqbaif, aqbaif kur-aq saq aqbaif. Aernar tsawq mawf-ar deuq aqbaif kur-aq. Aqbaif nar ya aqbaif. Aernar deuq aqbaif jeq nga laer. Byanmur byanmur tawv nae mawf-ar nae-eu. Aernar byanmur dov ngur dov ngur par taq-iq taef nar. Aqcawq tsawrhaq dar maqmr dzaq yawr ni ngoer deuq ngoer nga nae. Maqngeur laq? Maqngeur.